Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина, и юӧртам со мый йылысь. Уджъяс ӧддзисны. Планируем закончить в этом году, естественно. Республикаса юркарын национальнӧй проект подулын дзоньталӧны 12 километра туй. Шойччанін пӧрис пляжӧ. Мы знаем, что в этом месте сегодня нету никаких там препятствий, да, и организуем здесь место отдыха воды или пляж. Кӧрткерӧсын эм кӧні уявны. Кыпыда кылӧдчӧны. Мы всю жизнь сплавляемся, это самое, на лодках, ну, по Сысоле мы обычно. И по Вычегде тоже. По Вычегде тоже. Комиысь пенсионеръяс пырӧдчисны медводдза республикаса туристическӧй походӧ. Ухтаын колльӧдчисны Украинаын котыртӧм спецоперацияын погибнитӧм Александр Молевкӧд. Та йылысь висьталіс Коми Республикаса юралысь. Александр Витальевич ушёл добровольцем. И это особый поступок и особый канон. Человек, который отслужил в своё время срочную службу и мог бы спокойно жить и работать, но то, что творится сегодня на Украине под руководством неонацистского режима Киева, не смогли не тронуть сердце Александра Витальевича. И его добровольческий порыв привёл его на выполнение воинского и гражданского долга в ряды добровольцев. Наши ребята сегодня воюют как за освобождение нашей земли и наших братских народов, так и за мирное небо у нас над головой. Ми пыр кутам тӧдны землякъяслысь повтӧмлун, пасйис Владимир Уйба. Ухтаӧ Луганскысь да Донецкысь воисны 36 челядь. «Университетские смены» уджтас подулын Ухтаса канму техническӧй университет дасьтіс велӧдан, культура да творческӧй программаяс. 10 лунӧн гӧсьтъясӧс тӧдмӧдасны карлӧн историякӧд, нуӧдасны мастер-классъяс да вермасьӧмъяс. Ставыс сиӧма патриотическӧй воспитание сӧвмӧдӧмлы да профессия бӧрйӧмлы. Пасъям, «Университетские смены» проектӧ пырӧдчӧ Россияса 40 вуз, кытчӧ воласны Донбассысь 11 сюрс ныв-зон. Коми ёна отсалӧ Ровенькилы. Зільӧны общественникъяс, уджалан котыръяс да прӧста республикаса олысьяс. Чукӧртӧны сёян, лекарство, колана кӧлуй. Отсалӧны сэтчӧс бать-мамлы дасьтыны челядьсӧ школа кежлӧ. Ньӧбалӧны небӧгъяс да колана канцелярия. Миян коммунальщикъяс отсалӧны дзоньтавны карсӧ. Елена Кононова висьталас паськыдджыка. Макарон, шыдӧс, консерв, весиг амуниция да бронежилетъяс. Республикаса ОНФ-лӧн штабӧ вайӧны ставсӧ, мый вермас отсавны Донбасслӧн олысьяс да военнӧйяслы. «Всё для победы» акцияӧ, мый котыртісны июльын общественникъяс, пырӧдчисны и олысьяс, и котыръяс. Можно оказать финансовую помощь. Позьӧ отсавны «Всё для победы» миян портал пыр. Позьӧ вайны эмбур, дыр видзана вӧлӧга. Но медъёна колӧны передӧвӧйлы эмбур: рацияяс, квадрокоптеръяс, медым кыйӧдны да эрдӧдны нацистъясӧс. И тайӧ отсӧгсӧ мӧдӧдам Ровенькиса йӧзлы и военнӧйяслы, кодъяс видзӧны лӧнь олӧмсӧ. Коми нывбабаяслӧн союз да единороссъяс ӧттув кӧсйӧны мӧдӧдны Донбасса челядьлы портфель, канцелярия, небӧгъяс да школьнӧй форма. На этот раз мы решили, что наша акция должна принять. Та пыръя ми шуим, мый миян акция паськӧдчас. Ми кӧсъям кырымавны сёрнитчӧм Ровенькиса нывбаба сӧветкӧд. Ми кӧсъям отсавны карлы, йӧзлы, кӧсъям козьнавны гаж тайӧ каръяслӧн первоклассникъяслы. Та акция йылысь юӧртім нывбабаяслы, кар-районса сӧветъяслы. «Добровольчество» республикаса шӧрин да Россияса школьникъяслӧн ӧтмунӧмлӧн асланыс акция. Водзмӧстчысь войтыр чукӧртӧны Луганск да Донецкӧй республикаясын челядьлы небӧгъяс. Грузсӧ мӧдӧдасны выль велӧдчан во кежлӧ нин. Общаясь с волонтёрами, тоже мы разговаривали. Волонтёръяскӧд сёрнитігӧн ми юасим налысь, мыйла найӧ отсасьӧны. А найӧ шуӧны, мый отсалӧны оз страналы, оз карлы, а отсалӧны йӧзлы, кодъяс тайӧ каръясын кольччисны сьӧкыд лун вылӧ видзӧдтӧг. И ӧтув ми вермам отсавны налысь олӧмсӧ бурмӧдыштны. Та кадӧ Луганскысь челядь, кодъяс волісны миян республикаӧ, шойччисны университетлӧн велӧдчан сменаын. Августын Ровеньки карысь ныв-зон ветласны «Черноморская зорька» лагерӧ. Шойччасны Сьӧд саридз дорын. Сыктывкар бердса Эжва районса самбоысь федерация тшӧтш дасьтіс ассьыс программа. Спортсменъяс дасьӧсь босьтны рӧвень киса челядьӧс тренировкаяс вылӧ. Исторически сложилось так, что Россия всегда протягивает руку помощи нуждающимся. Россия пыр отсасис мукӧд странаяслы. Талун тайӧ миян мог. Ми вермам отсавны нуӧдны семинаръяс, тренировкаяс, юксьыны опытӧн. Ми занимайтчылім нин рӧвень киса челядькӧд, на волісны Сыктывкарӧ. Тайӧ зэв шань челядь, кодъяслы быть колӧ отсавны. Комиын унаӧн нин ветлісны Донбассӧ. Канму сӧветса медик депутатъяс Андрей Климушев да Владимир Косов уджалісны Мариупольын, кӧні йӧз тӧлысьясӧн эз вермыны ветлыны врачьяс дорӧ. Я уролог сам по специальности. Ме вӧлі карас дзик ӧти специалист, врач-хирург. Найӧ менӧс муртса эз окавны, шуисны: аскисянь заводитӧй приёмсӧ. Восьтам тіянлы отделение. Колӧ кӧ, вӧчӧй операция. Медводз вӧлі сэтшӧм морт, а сэсся локтісны зэв унаӧн. Ме оперируйті найӧс, эг кӧ тайӧс вӧч, найӧ вермисны кувны. Найӧ нёль-вит тӧлысь пукалӧмаӧсь пӧдвалын. Коми коммунальнӧй технология котырысь специалистъяс отсалӧны Ровенькилы дасьтысьны тӧв кежлӧ. Вежӧны трубаяс да дзоньталӧны котельнӧйлысь вевтсӧ. Материалсӧ вайисны Комиысь. Будем прокладывать здесь пять участков. Кутам вежны трубаяссӧ витлӧ инын. Сэсся йитам насосъяс. Котельнӧйын сувтӧдім нин нёль насос. Медым вынсьӧдны Донбасслы отсасьӧм, Канму сӧветса депутатъяс республикаса эмбур йылысь оланпасӧ пыртісны вежсьӧмъяс. Та кабала серти регион вермӧ сетны эмбурсӧ мӧд канмулы. Глава республики подписал соглашение о помощи. Юралысь кырымаліс Ровеньки карлы отсӧг йылысь сёрнитчӧм. Мукӧд регион тшӧтш отсасьӧны Донбасслӧн мукӧд карлы. Талун сэтчӧс олысьяс эз на шуны, кор кутасны пырны Россия борд улӧ. Та вӧсна миянлы колӧ вынсьӧдны миянлысь отсӧгсӧ. Елена Кононова, Ольга Коняева, Виктория Палкина, Павел Королёв, «Юрган» телеканал. Комиын сакарын висьысь челядьлы вичмӧдісны глюкоза туялан датчикъяс. Та кузя посни пациентъяслӧн бать-мам унаысь шыасьлісны дзоньвидзалун министерствоӧ. Татшӧм челядьыс республикаын 300. Ставныс эндокринологлӧн учёт вылын, босьтӧны личӧда рецептъяс. Министерство в конце 21-го года обратилось, вышло с инициативой включения в постановление правительства Республики Коми возможности бесплатного обеспечения пациентов датчиками чрескожного мониторинга уровня глюкозы. Министерство шыасис татшӧм могӧн, правительство да Канму сӧвет донъялісны. Талун кежлӧ 167 пациентлы сетім датчикъяс, тайӧ зэв бур. Челядьлы оз ков пыр розьӧдны чунь. Позьӧ сувтӧдны приложение, сійӧ ставсӧ петкӧдлас. Миянӧс аттьӧалӧны. Республика уна субъект пиысь ми ӧти, коді босьтчис татшӧм выльторйӧ. Приборъяс лоасны содтӧд отсӧгӧн сакарын висьысь челядьӧс бурдӧдӧмын. Югыд ва национальнӧй парк ныпнитіс пӧжар. Сылӧн ыдждаыс 10 гектар. Вӧр ӧзйис чардалӧм бӧрын. «Лесные пожары» юӧртан система висьталӧм серти, Комиын пасйӧма 33 ӧзйӧмин. Вӧръяс сотчӧны матӧ 9524 гектар мында. Чилимдін районын ыпъялӧ ӧкмыс участок, нӧшта сизим Княжпогост районын, вит Удора да нёль Изьва районъясын, кык пӧжаран Сосногорск, Ухта да Усинскын. Бӧръя гожся лунӧ республикаын ёна вывтіасис поводдя. Тӧлӧн пӧрӧдіс уна пу, кульыштіс керка вевтъяс, медшӧр уличаяс ӧйдісны. Некымын лунӧн водзджык та йылысь юӧртіс гидрометцентр. Карса олысьяс йӧзӧдісны ӧтуввезйын лоӧмторлысь видео. Машиналӧн регистраторсянь видео кузя тыдалӧ, кыдзи пу усьӧ туй вылӧ. Нӧшта ӧти пу усис лесозаводын да орӧдіс проводъяс. Войвыв да Стаханов нима уличаяс колисны битӧг. Мукӧдлаын зэв ёна кыптіс ва. А гырысь шер понда йӧзлы ковмис дзебсясьны. Но некод эз доймав. «Безопасные и качественные дороги» национальнӧй уджтас подулын уджъяс ӧддзисны. Та йылысь висьталісны канму да Сыктывкарса депутатъяс рейд бӧрын. Проект серти колӧ дзоньтавны 12 километр. Кор помасяс ремонт, тӧдмаліс менам уджъёрт. Республикаса юркарын подрядчик босьтчис дзоньтавны 12-на туйсӧ ӧтпырйӧ. Майын нин уличаяс тупкисны, и дерт, шоперъяслы таысь абу нимкодь. Та бӧрын туйяс кутісны лӧсьӧдны сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн и сӧмын ичӧтик юкӧнъясӧн. Ӧні помалӧны Сысольскӧй шоссе да Пушкинлысь проезд. Тані уджъяс котыртӧны мӧдӧд во нин нацпроект серти. Та дырйи вӧчӧны ставсӧ вермытӧм войтырлӧн корӧмъяс вылӧ подуласьӧмӧн. Прошлый год мы вот этот участок делали. И делали улицу Пушкина. Соответственно, да, это перемычка, которая соединяет вот эти две артерии, совершенно верно, да, и, условно говоря, создаёт благоприятные условия для переезда жителей города с одного участка на другой. И дальше улица, допустим, Гаражная, тоже мы её сделали в рамках ДСБКД, то есть Маркова сделали, да, то есть все вот эти вот соединительные, так называемые улицы, цепочка эта, да, цепочка соединилась, была общей, да. Выльысь вольсалӧн асфальт, нюжӧдӧны подаяслы москъяс да тэчӧны бордюр изъяс. Таысь ӧтдор пилитісны важ пуяс да бокӧджык сувтӧдісны реклама баннеръяс. Вот дальше как раз нам даже понадобилось участие Минцифры для того, чтобы разрешить перенести рекламную конструкцию. Сысольскӧй шоссеын кыпӧдасны автобусъяслы кӧкъямыс сувтланін. Налы подувсӧ асфальтируйтісны нин. Став удж серти сёрнитчисны коммунальщикъяскӧд. Медводз вежлалісны трубаяс, и сӧмын та бӧрын вольсалӧны чорыд веркӧссӧ. Сформировалась такая командная работа. Подрядчик, ЖКХ юкӧнын зільысьяс да мэрия зільӧны ӧтвылысь. Та торйӧн нин петкӧдлӧ, мый став уджсӧ помаласны график серти. Та дырйи некод оз вензьы да оз ыстысь ӧта-мӧд вылас. Куратов нима уличын уджыс пуӧ, важ асфальтсӧ кулисны. Ӧні нетшкӧны важ бордюр изъяс да лӧсьӧдчӧны тэчны выльсӧ. Республикалӧн лун кежлӧ подрядчик кӧсйысьӧ ставсӧ помавны. Сэки тані котыртасны ыджыд велопробег, а сентябрын лӧсьӧдасны подаяслы туйяс. То, что мы сегодня посмотрели, это уже темпы работы, они... Уджалан ӧдыс тӧдчымӧн содӧма. Ставсӧ дӧзьӧритӧны депутатъяс да единороссъяс. Ӧд буретш та ютырыс вӧзйис да вынсьӧдіс нацпроектъяссӧ. Ми унаысь нин аддзысьлім подрядчиккӧд, медым сёрнитчыны уджалан график серти. Судостроительнӧй, Трудовӧй, Олег Кошевойлӧн, Охотничьӧй, Магистральнӧй, Маеговлӧн, Нагорнӧй проезд. Ӧткымын улич дзоньталісны нин нацпроект серти. А нӧшта Индустриальнӧй эштӧдӧм бӧрын сійӧн позяс вӧдитчыны Октябрь шӧртуйӧн моз. Но подрядчиклӧн тыдовтчисны мытшӧдъяс, та вӧсна орччытӧм графикысь кольччӧны. Под дорогой проходили. Туй увсьыс сюрисны бетонысь плитаяс, та вӧсна ковмис дырджык мырсьыны, а ЛВЗ завод дорысь ковмис вуджӧдны ва трубаяс да мукӧд везъяс. Дерт, та вӧсна удж нюжаліс, но ставсӧ кӧсйысям помавны во помӧдз. Нацпроект отсӧгӧн Комиын таво дзоньталасны 23 километра туй. Нӧшта 13 лӧсьӧдасны локтан воын. Ставнас видзасны 972 миллион шайт. Усть-Куломский район, Койгородский район, два объекта уже как бы в стадии завершения. Кулӧмдін да Койгорт районъясын уджъяс регыд сигӧртасны. Нӧшта туйяс дзоньталӧны Сыктывкар дорысь, а сідзжӧ Гӧрд Затон — Нювчим — Яснӧг туй кост. Депутатъяс ошкисны подрядчиклысь уджсӧ, кутасны и водзӧ сійӧс дӧзьӧритны. Став уджсӧ колӧ эштӧдны сентябрь помӧдз. А со миян редакцияӧ шыасисны карса лесозавод улич вылын олысьяс. Найӧ элясьӧны омӧль туй вылӧ, кыті ёна ветлӧ грузотранспорт. Ӧти лунӧ мунӧ матӧ 80 лыа тыра машина. Туйыс дзик нин жугласьӧма, ставыс розя, ёна кыптӧ бус. Артмӧм серпассӧ туяліс Павел Королёв. Ыджыд машинаяс журъялӧны тані дугдывтӧг. 10 минутӧн миян снимайтан котыр арталіс кӧкъямыс самосвал. Татчӧс олысьяслӧн кывъяс серти, машинаяс новлӧны лыасӧ налӧн керкаяс дорті ЛДК-ӧ, мед кӧть и овмӧс дорӧ эм кытшола туй. А тайӧ улич кузя ӧдвакӧ позьӧ ветлыны сьӧкыд машинаяслы. В 91-м году у меня у соседки сын родился. 91-ӧд воын менам суседкалӧн чужис пи. Найӧ тайӧ туйӧдыс коляскаӧн ветлӧдлісны. И со 31 во нин тайӧ туйсӧ оз дзоньтавны. Талун Кӧртуй вокзалсянь локті таксиӧн. Шофёрыс ӧтторъя матькис. Татчӧ пӧ сэсся некор ог лок. Нажӧтка зэв ичӧт, а машинасӧ дзоньтавны дона сувтӧ. Ас бӧрас машинаяс кольӧны оз сӧмын гуранъяс, но и лэптӧны бус. Татчӧс войтыр висьталӧ, мукӧд лунъясӧ тані лолавны нинӧмӧн. Буссӧ недыр кад кежлӧ отсалӧ бырӧдны сынӧдса канцелярия. А со джуджыд гуранъяскӧд и сійӧ нинӧм оз вермы вӧчны, весиг тӧвнас. Владимир Черепановлӧн кывъяс серти, татшӧм туйті ветлӧм чорыда мӧрччӧ сылӧн зептӧ. Подвескаыс машиналӧн ёна киссьӧ да. А тӧв да тулыснас пӧ гуранъяс оз вермы весиг тупкыны джуджыд лым. Той весной вот на этом участке. Кольӧм тулысӧ тайӧс аддзылі. Усис лым, а сьӧкыд машинаяс кодйисны кӧлеяяс. Сэки нёль машина колис ассьыс бамперсӧ номернас. Сэк кості воис прокуратурасянь вочакыв. Документын пасйӧма, мый туйсӧ колӧма нин дзоньтавны кольӧм во. Нам пришёл ответ, что в 21-м году... Сыктывкарса прокуратурасянь миянлы воис вочакыв, мый 21-ӧд вося октябрын та туйсӧ колӧ нин вӧлі дзоньтавны, а доддьыс эз на вӧрзьы. Туйыс жуглысьӧма, подӧн мунны некыті, би абу жӧ. Гашкӧ, кык пӧнар сӧмын ӧзйӧ. Ог весиг тӧд, кыдзи челядьыс таті ветлӧдлӧны. Но татчӧс войтыр нырсӧ оз ӧшӧдны да кӧсйӧны мырдӧн тшӧктыны чинаясӧс лӧсьӧдны туйсӧ, а сэтчӧдз видзӧдӧны сынӧдӧ. Зэрас кӧ, бусыс пуксяс, и лолавны лоас кокньыдджык. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Усинскын Уса юын ВМФ лунӧ вӧйӧмаӧсь кык мужичӧй. Комиинформ юӧртӧ, мый ӧтиыс на пиысь кӧсйӧма вуджны юсӧ, сӧмын выныс абу тырмӧма да ю шӧрасъяс заводитӧма вӧйны. Ёртыс шыбитчӧма отсӧг вылӧ, но тшӧтш вӧйӧма. Спасательяс воӧмаӧсь пыжӧн 8 час рытын. Вӧйӧмъясӧс корсьӧны ӧнӧдз на. А со Кӧрткерӧсса пляж вылын варччысьяс бӧрся сюся видзӧдӧны мездысьяс. Налӧн постыс тані сулалас кӧдзыд поводдяӧдз, висьталісны сэтчӧс администрацияын. Пляжсӧ восьтісны сӧмын таво. Ю бердса шойччанін донъяліс Наталья Муравьёва. Еджыд лыа, берег вылын сиктса йӧз. Вадорын шойччанін тавося июльын лоис пляжӧн. Кӧрткерӧссаяс пыр гожйӧдчылісны тані, сӧмын водзын сулалісны ӧлӧдан пасъяс. Таво вада визувлун туялӧм бӧрын лэдзисны восьтны пляж. Мы подаём заявку в Сыктывкар, приезжают водолазы. Ми ыстам юркарӧ заявка, водолазъяс локтӧны, туялӧны ю пыдӧссӧ, весалӧны ёгсӧ, дасьтӧны миянлы карта. Ми аддзам, мый сійӧ местаас мытшӧдъяс абуӧсь, и лӧсьӧдам пляж. Медшӧрыс, мед йӧз эз доймавны. Спасательяс тані дежуритӧны быд лун. Администрация велӧдӧма кык студентӧс, найӧ и видзӧдӧны шойччысьяс бӧрся. Торъя дӧзьӧр улын, дерт жӧ, челядь. Если же мы видим детей без родителей, без взрослых, без сопровождения, мы... Аддзам кӧ бать-мамтӧг челядьӧс, юӧртам начальстволы либӧ полицияӧ, тшӧкыдджыка став семьяӧн волӧны. Уявны позьӧ берегсянь 100 метра ылнаӧдз. Тані тшӧтш лӧсьӧдӧма мездысьяслысь пост, сувтӧдӧма юӧртан стендъяс. Вся зона, получается, у нас ограждена буйками специальными. Уяланінсӧ потшӧма, верстьӧяслы пыдтаас метра да джын, челядь лӧсьӧдӧма торъя площадка. Бать-мам видзӧдӧны да тӧдӧны, мый ныв-зон оз вӧйны. Август тӧлысь медводдза лунъясӧ лоӧны шоныдӧсь, сідзкӧ и Кӧрткерӧсса пляж вылын шойччысьыс лоӧ уна. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Республикаса медводдза туристическӧй поход чукӧртіс матӧ 50 пенсионер да ветеранӧс. Найӧ кылӧдчисны байдаркаяс да катамаранъясӧн Лӧкчим да Эжва юяс кузя. Нӧшта видзӧдлісны Кӧрткерӧс районысь мича инъяс. Та йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Тані унджыкыслы 50 сайӧ арӧс, медся олӧма водзмӧстчысьлы 74. Сӧмын арлыд йылысь тані весиг оз казьтывны, сьылігмоз дасьтысьӧны кык лунся кылӧдчӧм кежлӧ. Мы с прошлого года уже готовились, потому что в прошлом году не состоялся такой туристический поход из-за пандемии. Ми кольӧм восянь нин дасьтысим, пандемия вӧсна эг мунӧй, таво февральсянь лӧсьӧдчам. Уна тор ковмис стӧчмӧдны, тшӧтш и страховкакӧд йитчӧм юалӧмъяс. Сьӧмыс муніс уна, но тайӧ сы дон сулалӧ. Безопасность кузя нуӧдісны инструктаж, сытӧг катамаранӧ некод оз пуксьы. Тані жӧ юксисны котыръяс вылӧ, быдӧнлы мӧвпыштісны ним, нӧшта бӧрйисны, коді пуксяс водзӧ. Какую команду соберёшь, от этого зависит. Кутшӧм команда чукӧртан, сідзи артмас. Водзаясыс кывтӧны сэтчӧ, бокыссаясыс сэтчӧ, бӧрсаясыс лӧсьӧдӧны. Ми гежӧда аддзысьлам, миянлы медшӧрыс ёртасьӧм. Смирнов гозъя кылӧдчӧм йылысь тӧдмалісны да локтісны, эновтісны недыр кежлӧ дача. Удитам на пӧ град вылын ноксьыны. Татшӧм компания да бур поводдяыд оз быд гожӧм овлы. Мы всю жизнь сплавляемся, это самое, на лодках. Ми олӧм чӧж ветлам пыжӧн Сыктыв да Эжва юясті. Миян вӧлі пыж, кайлім Керчомъяӧдз. Тані чукӧртчисны республика пасьталаысь ветеранъяс да пенсионеръяс. Унаӧн дасьтысисны водзвыв. Наедине с этой природой, река, лес. Вӧр, ю, ёртъяс, выль йӧзкӧд тӧдмасьӧм, тӧданныд, кутшӧм тайӧ бур. Кылӧдчӧм вылӧ Кӧрткерӧс район бӧрйисны тӧдӧмӧн. Тані туризмлӧн аслыспӧлӧс традицияяс сӧвмисны уна во. Буретш татчӧс водзмӧстчысьяс босьтчисны збыльмӧдны ветеранъяслы татшӧм поход. Они суперорганизованные люди, они могут вообще, там, не знаю, 24 на 7. Тайӧ йӧзыс зэв зільӧсь, дасьтӧны сёян, ставыс налӧн бура артмӧ, кык пӧ вӧдйӧджык сынӧны, тайӧ менам радейтана арлыда йӧз. 34 километр кузьта туй найӧ венасны кык лунӧн, бипур дорын сьылӧмӧн да узьӧмӧн. А медым туристъясыс лёкыс оз су, мунысьясӧс дӧзьӧритасны мездысьяс. Август 4-ӧд лунӧ Владимир Уйба нуӧдас республикаса олысьяскӧд веськыд линия, мый мунас веськыд эфирын. Заводитчас 12 час лунын. Веськыд линиясӧ петкӧдлам телевизор пыр да ВКонтакте группаын. Регионын веськӧдлан шӧрин чукӧртіс быдсяма пӧлӧс юалӧм: дзоньвидзалун, туйяс дзоньталӧм да социальнӧй стрӧйбаяс кыпӧдӧм йылысь. Сідзжӧ юралысь вочавидзас и веськыд эфирын сетӧм юалӧмъяс вылӧ. Шыасьны позьӧ ВКонтакте республикалӧн группаын, нӧшта регионӧн веськӧдлан шӧринлӧн лист бокӧ. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.